Yn y fideo yma, nawn ni eglurio sut i rannu mewn cymhareb a roddir. Enghraifft, gadewch i ni ystyried sut i rannu 36 punt rhwng 2 berson, Sam a Tom y fan yma, yn ôl y gymhareb 2 i 7. Nawr be mae hwn yn olygu ydy, am bob 2 bunt mae'r person gyntaf Sam yn ei gael, mi fydd Tom yn cael 7 bunt. Felly ar ôl rhannu yr holl arian, 36 punt rhwng y ddau, faint o arian fydd ganddyn nhw ar y diwedd. Wel, y techneg ydy hyn. Ystyried y gymhareb, yn fan hyn 2 i 7, ac adio y rhifau yn y gymhareb. Felly 2 adio 7 yn fan hyn ydy 9. Yna, mae rhaid ni ystyried faint o arian sydd gennym ni, yn y cwestiwn yma 36 punt, a dyn ni'n rhannu'r 36 punt yma i fewn yn 9 darn hafal. Wrth wneud hynny, mae pob un o'r darnau hafal yma yn mynd i fod werth 4 punt. Wedyn, y pobl sydd yn y cwestiwn yma ydy Sam a Tom. Be dyn ni'n ei wedyn ydy dyn ni llosi'r 4 yma hefo yr rhifau sydd yn cyfateb i Sam a Tom. Felly Sam a Tom ydy 2 i 7. Felly mae Sam yn mynd i gael 4 gwaith 2 sydd yn 8 punt. A mae Tom yn mynd i gael 7 gwaith y 4 yma. 4 llosi 7 sydd yn 28 punt. Ac wedyn i wirio'r atebion, neu adio hein, 28 punt a 8 punt yn 36 punt, sydd yn union faint o arian oedd gyda fi i rannu yn y lle cyntaf. Felly'r ateb yn fan hyn, drwy rannu 36 punt rhwng Sam a Tom yn ôl y gymhareb 2 i 7, mae Sam yn cael 8 punt, mae Tom yn cael 28 punt. A mae'r un techneg yn gweithio dim ots faint o bobl sydd gennym ni rannu rhwngtho fo. Enghraifft, so ni'n gallu rhannu 48 punt rhwng 3 person, Helen, Fion a Heledd, yn defnyddio'r gymhareb 4 i 7 i 5. Y techneg eto ydy adio yr rhifau yn y gymhareb, 4, 7 a 5. Felly 4, 11, 16. Mae gen i 48 punt yn y cwestiwn yma i rannu. Dwi'n rhannu o fewn yn 16 darn hafal. Nawr, sawl gwaith mae 16 yn ffitio yn ei 48? Wel, mae'n ffitio yn 3 gwaith, tabl 16, 16, 32, a wedyn 48. A'r 3 yma sydd yn bwysig yn y cwestiwn yma felly, y pobl yn y cwestiwn ydy Elen, Fion a Heledd. Felly, dyn ni'n defnyddio'r rhif yma rwan, y 3, a dyn ni'n llosi yr 3 yma hefo yr rhif yn y gymhareb sydd yn cyfateb i y person cywir. Felly, Elen, Fion, Heledd, 4, 7, 5. 4, 7, 5. 3 swm llosi, mae 3, 4 yn 12, mae 3, 7 yn 21, mae 3, 5 yn 15, 15. I wirio fe ni wedi cael yr ateb cywir, adio hein wan, 2, 3, 8 yn y golofn unedau, 1, 2, 3, 4 yn y golofn degau, 48 punt, oedden ni rannu'r cychwyn, felly dwi'n gallu bod yn saff o'n fod yr ateb yn gywir. Mae Elen yn cael 12 punt, Fion 1 ar 20, a Heledd yn cael 15 punt. Cyfle nawr i chi geisio cwestiynau ar y testyn yma. Rhowch gynnig ar ymarfer 35 yn y pecyn Rhifedd. Mae hwn ar gael am ddim i'w larlwytho ar mathemateg.com. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.